Ma tahan oma ema tänada kõige eest. Mu ema on kõige targem, ilusam ja parem. Aitäh, ema, et sa oled mind kasvatanud selliseks, nagu ma olen ja sa oled mulle väga suureks eeskujuks. Olles nüüd ise ka juba ema ja varasteismeliste ema, siis ma tahaksin teda tänada kannatlikkuse eest. Ma tänan teda selle eest, et ta on mind välja kannatanud ja ta on mu üles kasvatanud ja olnud väga hea ema. Suur aitäh, ema, et sa mitte kunagi ei sundinud mul ühtegi huviala peale. Tema on see inimene, kellele ma võin kohe esimesena helistada ja saada kõik see tuge, mida ma vajan. Ta on alati olemas olnud, ma olen tohutult tänulik. Mina tänan oma ema selle eest, et ta on musse süstinud sellise teadmise, et kodu on koht, kus kõht peab olema täis. Kui sulle külalised tulevad, siis sa pead neid vastu võtma sellise tundega, et nad ei tahagi sealt ära minna. Ja mu ema on mulle õpetanud, et kõige alus on haridus ja õppimine ja pidev uute teadmiste omandamine. Ma arvan, et ma olen seda mitu korda öelnud, et minu ema on minu kõige suurem eeskuju olnud ja läbi selle, et mu ema oli kolhoosi peaagronoom. Ta oli naisterahvas, kes pidi juhtima mehi kolhoosi ajal, kellest paljud olid joodikud, tegid väga rasket maatööd. Ja see, et ma alati tajusin, et kõik need inimesed peavad mu emast lugu ja see ema juhtis selle meeste karja seal maal ära, et see on minu kõige võimsam mälestus emast ja sealt sai kindlasti alguse see, et miks mina tahtsin juhiks saada, sest ma tahtsin samasuguseks saada kui mu ema. Ema ma tänaksin ilmselt soojuse eest ja sellise pehme või emotsionaalse poole eest, et muidu ma arvan, et kui meid ainult kasvataksid mehed, siis me oleksime sellised veidike mehaanilised redelil ronijad, et ma arvan, et emad annavad meile kaasa sellist soojust ja ehk ka teiste peale mõtlemist. Minu ema on andnud mulle ellu kaasa esiteks haridus, teiseks ära tee mitte kunagi teistele seda, mida sa ei taha, et sulle tehakse ja kolmandaks, sinu soovidel ja püüdlustel ei ole lage. Tuleb unistused seada kõrgele ja püüelda nende poole.